Kidam tang vosik ni pioneer kebarni Langhin constituency ka parlo Selawar Raikom High School along KSA Selawar Aropen Chepatir Piponsi Loki Charlie Aputhak Cherok Tok Amai Lepen Karcho Jame Kiding Pon Bangsolong Jesemet non hedjong ingdeng kepmati HSLC Lepen Krihini angdeng asatlang ang tegalong ki untang Loki Charlie Amumar tumapansi Archu Ponlo Labang Somayalong Aluhiaman Pen KSA Tripi Amai Pu Samson Teron CCAJS Ajay Rong Chehon Dipu District Committee Amai Pu Sona Sing Rong Pi Hawar ke hat Amai Pu Ramesor Terang Lapen Than Bang Pen ki Chenglok ke Ongdung Man Pen ke Dotum Chetong Dun Si Mai RDP Dun Lapen Koson Pen Si Loki Charlie Hin ke Paprang Dun Thekji Ma Pu Hai Hui Chethan Chimung Pon Pen Mai Ing Samjin Pen Pachun Pon Ning atengkan ada Selawar ahawar long puisami isi ningarong mimi ariso janatum gang bom lo asikar biya khaya phan longri ka cheraje phan ariso janatum piniarni kedam tangan ningkan pen piniarni bang pininga sengkana bang se letre ka pen higher secondary ke pas bang thu bang ti pusami ki ong asong se thegam lo kedam tangan ningkan 2021 22 ningkan long bang ke ladak ke pasa bang pu bang thi jumo sudah me hala so ningkan malam pen iltum 21 22 la haya ningkan malam pen iltum kar wi char le song atum pen ladak Selawar hawar long pu sami tok lang cherok tok mai labang sulapat do pen ajok dak rong arat atum pen sarpi sarpu atum pen jingki che than pen hala bang so niltum ba jingki che than peng pen si ladak arong arat atum pu sami mithang a hem somara phan ka che than ka ti mum pen osomar tum ta ka che pabor ipen piningan ningkana bangke dak metric la pen HS asat lang bangke misen pensi hekonong lo pus pininga singkan metric la pen higher secondary ku na tum phan tum karcho mai padu kono sila bangso amai long tum central committee tum mai pu pen chenglo tum penangan central committee pen chetong dun lo sila solong penan la bangso arong long peneng bang thongke bra pho so se higher secondary pen metric asat lang ku na tum phan tum archo pon Khuluni Pen Dir Chuna Rong Pi Karbing Long Live